India ki Oina Thamliba Pandamdi Indian Ocean bu Khudong Chaba Pigadaba Mapham ama Oihanbani Modi Sicilis Lebak ki khongchat leiriba India ki Prime Minister Modi na ngasi phongdokibada Lebak asigi maikai Thamliba Pandamdi Indian Ocean asi kanaba kaya ama piba ngamba mafam ama ohensi haiba asini wafam asi mahana Sicilis ki President Patrick Hameni gi punna pangthokmina kiba press conference amada phongdokibani Indian Ocean da Maritime gi Secretary mapung fana laihanba Economic ki Khudong Chaba kaya piba ngamba amasung akoibada lairiba laibak sing pikpa chawba Canada amana amabu thajanaba amadi ikai khumnaba utpa ama laihanba pami haiki Prime Minister Modi na Sicily leibaka India ga hanadagi leirakpa mari adu hena khumang chawsinaduna connectivity amasung anoba industrial opportunity kaya ama thiminaduna kanaba faminanaba asini haiki mahana makha taraduna Sicilis leibaki ningkha tamlakpa chahi yankhai surakpagi thoram pangthokpagi matamga chunana mahaki khongchat asi oikhibani loinana leibak ani gi maraktasu chahi yankhai gi diplomatic oiba mari lairakpa adu harau tayamba phongdokli chahi yankhai gi lamben asida laibak ani gi khangna chanaba oirambadagi thajabada onthokpa ngamlakli loinana thajaba asina amana amabu mateng pangnabagi saktam olaktuna mateng pangnalakpa matungda miyamgi yaifanaba thabakta onthorakpani Indian Ocean asi laibak ani gi oina punna kanaba phangminnari bani security amasung property apunba responsibility oina laihali lalon itik culture amasung yamna manung huchiliba mi amaga unaba ngambagi khudong chaba asi lawminaduna lakhibani Indian leva ki Oina Thamliba Mahasgar gi pandam asidi khwaidagi maru oiba sarukti amaga saruk yaminaduna apunba responsibility ama lawminaba aduni Modina press conference adula phongdokiba wafam singi manungda India amasung Sicilis ki defense amasung security ki lam khudimak mateng pangnari Indian mai paknaba laibak aduga digital public infrastructure khudong chaba sing mateng pangli Sicilis laibak na Modibu Jagadian of the Blue Horizon haiba mingthon adu piduna ikai khumnaki